Ahe namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ta khalela mhaka ya siku ra Prince Rhangani ya Valentine's and then tlhela hi Benny Mayengani tournament. Yeah, so initially this 6th of February nga mi swona Ben President loko fika yi posta that posta ka page la fika yi kombisa ku ta ku na tournament ti 11 to 12. However swa endleka tano because a ku na timpfula mi swona nan'we, so hi ti 11 swi komba ku tournament a ya ha va kona. As you can see yale picture kwalano mpfula a yi nini strong le, mara ti 12 hi swi vonile tournament se a yi sungula ti tlangi ti-team ti nga tlanga. However clearly tournament a yi nga se hela hi mhaka disturbance liya. The team ti tlangile ti nga tlanga of course. However se ku na update about that tournament. Yeah, so as you can see there, fika yi vona Ben President fika yi posta this new poster leyi kombisaka ku ri game yi ta va yi ri kona hi ti 19, as you can see kwalano. Yeah, so as you can see there ku ta kha ku tlanga ti-team ta 6 and then ku va na final. So if ko nga ni mpfula, it means game yi ta continue ya mahlweni without any issues. As you can see na mali se yi gonyini loko ho cheka ka poster leyo sungula poster, a va kombise ku ri team yo sungula yi ta kha yi kuma 15,000, ya vumbirhi yi ta va yi kha yi kuma 5,000. However as you can see they updating Ben and the President kwale fika yi kombisa ku team yo sungula se yi ta yi kha yi kuma 20,000 rand and then team ya vumbirhi yi ta yi kha yi kuma 8,000 rand, which means sponsor xa kona xi ta va kha xi ngetele 8,000 rand, as you can see kwalano. So i mhaka kahle swinene. Ya and then hi ya ka siku ra Prince Rhangani yi le ku trendeni ngopfu hi mhaka ngopfungopfu picture leyiwa yaleyo yi le ku trendeni swinene ku siku ra Prince Rhangani yi very very romantic, as you can see there. A yona hayi, to be honest yi le ku pandzeni yona, a yi ze na mhaka na swi timhaka ta swa ti-two room yi le ku pandzeni. Nsati wa yena yi sasekeni swinene, as you can see walo i clean from top to toe. A swi talangi swi vonaka Gaza musi leswi hi swi vona loko hi fambe tindhawini. A swi siku ra Prince Rhangani yi twela kahle swinene. Ya ku tlhela ku na xiclip yin'wana nga yi kuma. As you can see a ku ri busy, a ku ri busy ka siku ra Prince Rhangani na mabulomu a yi ri ku prepare-ni. Ha yona yi blind leswi swi swa romantic hi loko se a nghena ndhawu yi busy yi clean, as you can see it's beautiful, yi prepare-ini and u tlhela na PK la P it's Prince, K it's Khanyisa. So hi yona number 1 ku fika ka leswa. So as you can see, oh swilo swi ri kahle, it looks great. Mina I have no complaints about it. So hi swo sweswo ra President Rhangani hayi swi komba loko a xi na mhaka na nchumu hina ka Gaza ho ku vulavuleni hi hleka mhaka ya two room a xi na mhaka na swona Rhangani swi dela swa manyanga. Loko ri mi nge zami subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Nikula kamino anitama ni hundzile ni kuma vabyi nikula kamino ameni mukumile wo tsakisa moya wa mino ameni mukumile wo tsakisa mbilu ya mino ani alisa marhandzu xikeme ni tshike ni ta gemelana na so ani alisa marhandzu xikeme ni tshike ni ta gemelana na so loko ku ve swa dlaya pavo imani a nga fa tlela.